Zór bisthir mazé onará bizi goríyore ze Rohingya zatir uddecce aijja genocide din falon goríbolla bizi ore diyai táikkon, honikka ede hono onará biranir packet no dibo, honikka dibo na? Onará biranir packet no donor foriyó ze onará Rohingya zatir dinolla buli aijja diyai ore zóror mazé bizi or. Iyáne cúdu ekkán jinis no, iyáne bijoy dekír, ar sádinota dekír onarar mazé, incállah. Aijja e zóror bizonor karon Allah hóde aré test gorér aráre, añárar bútore unity asé ki na. Aijja onará proman goron, hono sáti sára edún manúc ek sáte diyaiyore, we want justice zeto niki hoór, iyán oboicco duniyar honikka no fúnile, Robbul Alamin añárar Allaye fúnibo, incállah. Ar báiyaindóre, onará zanon, aijja din ekkán en ekkán din, ze din añárar decóttun añáráre fiçi mari, mardar gorí, massacre gorí, gór bari fura di, añárar fuaindóre fanit bása di, añáráre oinno ekkán rastror mazé bikari hísabe fathaiye de. Ei iba sorkar, iba ki sorkar? Aijja ki añárattún ene tákibar hotá asé né? Yián ki refugee life, yián ki bála life? Yián en ekkán life, ze life Bangladecor karagarottú aró hóraf. Refugee life hoóde yián, yián fura duniyaiye zane. Tobe añára ze aijja eto bosór sóijjo gorí e refugee life or mazé así, añára ze edún bisar di, e bisar ki ehón ekkán solution no de. Yiánolla buli ki duniyai dayi no niki? Dayi! Aijja añárar kissú request goijjum onoráre, kissú policy change gora foribo. Hotá aijja ze añára eto hosto gorí ennoti agai slogan di bizir, añára ze zar zar hotá gín hoilam, international community, OIC, European Union, Bangladesh government, zedún hotá hoilam, añárar hotá gín tará foijjonto zafán kissú ere manúice cesta goribo. Ei cesta onorar hotá gín arekku esposto fán, ane, añára 2017 salor mazé zeéñtte niki Bangladecot Rohingya community iba aiccé, more than 700,000 Rohingya people have fled from Myanmar to Bangladesh to save their life. 2017-r age refugee accíl 16, 2012-t refugee accíl, 1990 salot Bangladecot refugee accíl. It is a systematical killing. Ziba Myanmar sorkare goijjé. Zatisonghor report onuzayi, añárar moton duniyar mazé refugee asé de 120 million, añárar gorode 1 million, aró ho million asé, 119 million añárar foriyó duniyar mazé nizor matribhumi, nizor nage hára dec félai ore onnanno rastror mazé asroy loiye. Añí e hotá yiánolla hoito saidde, 120 million refugee tákanor foriyó fura duniyai sikriti diye de, the most persecuted Rohingya minority in the world. 120 million Rohingyare most persecuted no hoó, fura duniyai zainne de, e Rohingya zati ibare systematical zuk zuk gori maredde, etolla buli tará nize sikar goijje, the most persecuted Rohingya people in the world, mane pitibir sobseye mozlum, nijjatito zati iba Rohingya zati. Toi añára e suzuk iyanor mazé añára aijja ei ground iyanor mazé añára ekkán, mane hotá hoibar humanitarian support loi buli hotá hoibar añára ekkán speech di, kintu aijja somoi iyan humanitarian support or somoi no. Aijja somoi iyan, aijja óite añára ar refugee life no saibar slogan ówa foribo. Aijja óite añára slogan ówa foribo, añára refugee life ottún añára añárar matribhumi nage hára decot za foribo, za foribo. Za foribo! Ei somoi iyanot aró ekkán plus point onora zanon, Bangladecor interim government Doctor Muhammad Yunus Nobel bijoyi. Onora ki Doctor Muhammad Yunusor nam fúinno né? E manúiccúa sobseye añáralla beci positive accíl 2017 salor mazé, zeéñtte niki pitibir manúic elomelo gorí diye. E somor mazé Doctor Yunuse añáralla buli fura pitibir mazé zedún Nobel bijoyi asé, beggúnore dhakiyóre hoódde, the most persecuted Rohingya people zara asé, we need to ask justice for the Rohingya community against the Myanmar military who have committed their crime. So they need dignified repatriation for their country. Doktor Yunus sárollai añára dua goijjum. Aziya e filottún ekkán Doktor Yunusor hañsé ziyán sorkaror hañsé ekkán mesej zaibo. Sar, onno táka obosta añára Rohingya somosya gán somadan gorí don. We need durable solution. We need durable. We want to go back. We want to go back. We want. Ar 1 minit last hotá hoi, ar boktobbo céc goijjum, cúdu ekkán hotá. If you have wish to fly in the sky, don't waste your valuable time in a swimming pool. Ó zati, tuáñttú zodi akácor uçíbar zodi cópno táke tóile, tuñí cóñço uggwá foónor mazé asóle cómoi nosto no goijjó. Tuáñttú akácot uçíbar cópno táke tóile, tuáñttú akác loi gobecona gora foribó. Tuáñttú kempor zibon zodi, ere zodi rilif háite háite zodi cómoi nosto gorí felo tóile, you never go back your country. Assalamu alaikum. Añár speaker ke bajai dite হবে। Añár Yunus